Estamos en el Molino Calderón, en un punto donde la tormenta, ¿no? La lluvia de la noche del lunes al martes, el camino lo ha destrozado por completo. Decir que el martes por la mañana, el martes por la tarde, estuvimos aquí viendo el camino porque sé que hay un montón de vecinos que están completamente incomunicados. Pues llamamos a la Junta, las máquinas que estaban trabajando con el bloque de emergencia y bueno, nos han facilitado este tipo de máquinas que tenemos aquí y la intención es que hablaremos con el delegado. Se ha desplazado también a la zona Ana Celia, la responsable de emergencia del 112, para que ella pueda comprobar de primera mano que lo que estamos comentando es lo cierto y que hay un montón de vecinos que están completamente aislados. Y vamos a intentar, a ver, de lo antes que podamos, pues igual que estamos haciendo este camino, otra vez recuperándolo fuera del arroyo, pues seguimos y llegamos hasta prácticamente el badén de Arroyo Los Chinos, que es donde está prácticamente cortado, ¿no? Y de ahí ya con medios propios, pues seguiremos trabajando y bueno, intentaremos recuperar el camino lo antes que podamos para que los vecinos y vecinas puedan salir y puedan entrar medianamente en condiciones a sus parcelas.